Күннээҕи түбүккэр үтүрүттэрэн, өйдөөн көрөргүн умнума. Олох оһуордаах ойуутун, эриэккэс көстүүтүн. Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо туруҥ, уһуктуҥ, чопчаарыҥ, биһигини кытары бииргэ буолуҥ, Саха телевидениетын саҥа күн биэриитэ сахалыы таһаарыыта үлэтин саҕалыыр. Оннук уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэриигэ сарсыарда эрдэ турдум түргэнник саҥа күн биэриини Саха телевидениетыгар көрөөрү диэн бу бэйэм айбыт хоһооммунан бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Оннук оттон эһигинниин бу сарсыарда бииргэ буолабыт ыытааччылар Дьулус Иванов уонна Пелагея Буртахова бу күҥҥү тэһиэхэ ситиһиини аҕаллын уонна биллэн турар үөрэн-көтөн туран чугас дьоҥҥутун кытта бииргэ чэйдээн, үрдээх үчүгэй күҥҥүтүн саҕалаан. Оннук отто бүгүн номнуо нэдиэлэбит иккис күнэ оптуорньук сарсыардата буолла алтынньы 26 күн. Оттон Дьокуускай куорат олохтоохторугар эһиэхэ иһитиннэриэм этэ, бу Ленин проспегар улахан өрөмүөн ыытылларынан сибээстээн автобустар сырыылара уларыйбыттар, онон болҕомтолоох буолуҥ диэн эһиэхэ этэбин. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт эмиэ сарсыардаттан сылаас, чуумпу сарсыарда буолбут. Халлааммыт туруга бүгүн хайдаҕый, сылыйар да эбэтэр төттөрүтүн тымныйар ду? Ону билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан 6 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 1-4 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 1 градус уонна 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус. Бүлүү бөлөх улуустарга 1 градус тымныы, күнүһүн 2 градуска диэри сылыйыаҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан 4 уонна 10 градус тымныы, сарсыарда 6 чаас туругунан күнүһүн 1-6 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 1 градус тымныы уонна 1 градус сылаас, күнүһүн 4 градуска диэри сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарга 9, 29, күнүһүн 7, 27 градус тымныы. Дьааҥыга 14, 21 градус тымныы, күнүһүн 14, 18. Хотугулуу арҕаа улуустарга 9, 27 сарсыарда 6 чаас туругунан күнүһүн 7, 22 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 1 градус тымныы, салгын баттааһына 704 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, инчэҕэй хаардаах, күнүһүн киин куоракка 2 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар бүгүн күнүс 2 градуска тиийэ сылыйар эбит. Ото былырыыҥҥы күнү-дьылы кытары тэҥнээн көрдөххө, былырыын баччаларга номнуо тымныйбыт эбит. Тымныйбыт, уонна биллэн турар били кыһыҥҥы куркабытын кэтэн, ким унтуу, ким хаатыҥка диэбит курдук дии. Билигин былаана иһин таҥаспыт чараас соҕус эрээрэн, билиҥҥи халлааҥҥа киһи албыннатын хөп онон эмиэ таҥаскын хаппытын хөпкө көрүнүн диэн ыҥырабыт. Ото бээтинсэ ахсын биһиэхэ тускул билгэтэ тахсар, дьэ кэлэр нэдиэлэҕэ хайдах халлаан туруга буоларын бээтинсэҕэ сырдатыаҕа. Онто интернет ситимнэринэн киһи били интэриэһиргээн көрдөҕүнэ, бу нэдиэлэ маннык турар эбит, онтон кэлэр нэдиэлэттэн иһин биир тымныы кыһыммыт бэйэтин ылар эбит, тымныйар диэн. Ону хайдах буолар? Итээн сабаҕалыыргынан, эбэтэр Суох, интернет көрдөрөрүнэн. Онтон интернет хайдах диир оттон бэйэтэ билэр буоллаа диэн, ону аныгыс нэдиэлэ Сыыһын сөп, хайыан сөп. Оннук. Сеп, онтон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт эһиги дьэ улуускутугар, нэһилиэккитигэр туох хонуннааххытый? Хонуннаргытын баһаалыста ыытыҥ, хаартыскаларгытын ыытыҥ. Биһиги WhatsApp-пыт нүөмэригэр WhatsApp-пыт нүөмэрэ бу экраҥҥа аллараа тахсар, сурунан кэбиһиҥ. Аҕыс 94 279 сүрбэкки 62. Уонна онно эһиги улуускут, нэһилиэккит сонунун ыытаргыт буолар наһаа үчүгэй буолуо этэ, республика олохтоохторо сарсыардаттан бары истиэхтэрэ, көрүөхтэрэ этэ буоллаҕа. Салгыы республика сүрүн сонунун көрүҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Татьяна Филиппова. Биолог учуонайдар Саха сирин уонна Магадан уобалаһын кыраныыссаларын быһа охсуһуутугар ураты харыстанар сири тэрийэргэ этиини көтөхтүлэр. Саҥа арыйыы сэдэх үүнээйилэри кыһыл кинигэҕэ киирбит кыылы-сүөлү, үөһэ халыма айылҕатын, сиртэн хостонор баайын харыстыырга туһуланар. Черскэй диэн ааттаах национальнай паарканы олоххо киллэрэри Магадан уобалаһын бырабыыталыстыбата өйүүрүн биллэрдэ. Национальнай паарка икки бөдөҥ кластертан туруоҕа диэн сабаҕалыыллар. Биирэ Джек Лондон күөлэ, иккиһэ Омулевскай паарката диэн ааттаныаҕа. Паарка уопсай иэнэ 9,1 тыһыынча квадратнай метрэ буолуоҕа. Чурапчытааҕы государственнай физическэй культура уонна спорт института дойду спортка министиэристибэтин дьаһалынан спорт олох нуормата бырайыагынан күүскэ үлэлээн кэллэ. Ааспыт сылга 70 квотаны ылан, дойду араас регионугар Түрдүн инструкторы маны таһынан отучча тренери бэлэмнээн таһаарда. Онтон быйыл 800 квота көрүллэн, 38 региону хабан үлэ барар. Ордук көхтөөхтүк Калининградтан Тыва уонна Коми республикалара курстарга кытталлар. Сэтинньи ый ортотугар Калининград уобалаһыгар дипломнай үлэлэри сыаналыы барыахтара. Холобура, биһиги мас тардыһыытыгар, хапсаҕайга, самбаҕа, корешка, гиревой спортка уонна хотугу многоборьеҕа ааспыт бу 21 сыллаахха курстары ыытан кэллибит, бата 400 киһини үөрэтэн бүтэрдибит. Ол эбэтэр именно бу идэ таһымын туоһулуур курстарга биһиги былааммытын 100% толордубут. Бу кэлэр нэдиэлэттэн саҕалаан биһиги научнай десаммыт эмиэ былааннаах үлэнэн Коми республикатыгар баран, бу биһиги истээччилэрбит дипломнай үлэлэрин көмүскүүр государственнай аттестационнай комиссия үлэлиэхтээхпит. Элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт, олох киэҥ аартыгар сирдээбит Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи учууталлары бэлэмниир колледж үбүлүөйдээх дьыла. Онтон биир улахан бырайыагынан Көмүс чуораан педагогическай челлендж буолла. Ол курдук республика бары үөрэх кыһаларынан эргийэн чуораан үбүлүөйү көрсө колледжка төннөн кэлиэҕэ. Оттон чуораан оскуолаларга, уһуйааннарга ыалдьыттыыр кэмигэр аһаҕас уруоктар, көрсүһүүлэр буолуохтара. Аан бастаан челлендж Геннадий Донской аатынан Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолаттан итиэннэ Аленушка уһуйаантан саҕаланна. Бэлиэтээн эттэххэ, училище билигин колледж буолбут кырдьаҕас үөрэх кыһатын выпускниктара республика бары муннугар ситиһиилээхтик үлэлии, хамсыы сылдьаллар. Бу алтан көмүс чуораан Бүлүү улууһун бары оскуолаларын, оҕо саадтарын эргийэн өрөгөйдөөх юбилейбит тэрээһиннэригэр төннөн кэлиэхтээх. Иккис нүөмэрдээх орто оскуоланы кытары биһиги үлэлэспиппит ыраатта. Бу оскуола историята уонна Бүлүү училищетын үлэтэ-хамнаһа ыкса ситимнээхтэр. Ол курдук Геннадий Семенович Донской биһиги албан ааттаах выпускникпыт буолар. Бу оскуолаҕа өр сылларга директордаабыт, онтон Бүлүү училищетыгар айымньылаахтык үлэлээбит Николай Петрович Куличкин эмиэ бу биһигини ситимниир диэххэ наада. Күн бүгүн бу оскуолаҕа биһиги 33 выпускникпыт айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Үүммүт күн ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биһиги биир директорбытыгар махтанабыт өссө бахсауна иги nbkonline.ru сайтка эбэтэр мобильный сыһыарыга ыкытын сөп. НБК Саха Play Markеттан эбэтэр App Store'тан хачайдааҥҥыт көрүөххүтүн сөп буолар. Сеп оттон биһиги көрөөччүлэрбит сонуннарын ыыта тураллар. Оттон билигин киһи сарсыарда турда даҕаны хайаан даҕаны этин-сиинин эрчийиэхтээх. Биллэн турар, биһи бэҕэһээ эппиппит хайдах курдук киһи бу кыратык хамсаннаҕына биһиги сүрэхпитигэр көмөлөһөбүт. Уонна хаан эргиирэ түргэтиирэ. Онно оттон билигин биһиги көрөөччүлэрбит бары тура биэрэллэр уонна аҕыйах да мүнүүтэ кыратык хамсаннаххытына эһиги доруобуйаҕытыгар туһана аҕалыаххыт. Сэрээккэлиэххэ. Үтүө садынан хам дьоно, билигин мин эти хааны хуннары туохтары көрдөрүөм хамсыныылары. На мин бэйэм мас тардыһыы тренерэ буоларым быһыытынан лин сиске онна атахха оннук ууннарыы эти хааны хуннарыы туһунан көрдөрүөҕүм. Билигин упражнениебыт маннык туох буолар. Илиибитин кэннибитигэр уурабыт. Атахпытын маннык киэҥ соҕустук уурабыт. Уонна бу тобукпутунан сиргэ тиийэ сатыыбыт маннык. Илиибит кэннигэр буолар. Онно оннук атахпытын уларыта сылдьан, оннук уҥа диэки түһэбит, хаҥас диэки түһэбит. Оннук антон төһө бэйэҕит имигэскит даҕаны, төһөнөн имигэскит даҕаны оннук илиигитин иннитиэри дьиэхтин сөп. Кыанар буоллаххытына, оннук оннук уларыта сылдьаҥҥыт. Бу сискит, тааскыт, бу тааскытыгар сыстар иҥиирдэр, былчыҥнар үчүгэйдик хайыыллар, ууналлар. Бу, бу манна үчүгэйдик хайыаххытын наада. Болҕомтоҕутун үчүгэйдик уруоххутун наада манна. Бу оннук. Билигин иккис хамсаныыбыт бу биири тахпыт маннык иннигэр. Онно бу уҥа тахпытын кэннибитигэр уурдубут маннык. Онно бу төһө кылларынан бу бэйэҕитигэр да тардыаххытын сөп. Онтон бу туора маннык таттаххытына быдан күүскэ уунан биэрэр. Бу булчиннаргыт, бу тааска сыстар булчиннар Курдук. На бу маннык команд бу сүрдүк сытан, бу иннигитигэр тардыстаан, бу туора тардыстаан, сүрдүк хайыхтын наада. Бу оннук бу туора бараҕыт, бу бу кынаккыт сүрдүк унан биэрэр микке. Онтон бу биир өттү бардыгыт эмиэ инник Онтон атахпытын уларытабыт. Бу атахты улартыбыт, онно эмиэ иннигиже. Бу туора түстүбүт. Бу туора онтон биир өттүгэр бардыбыт. Оннук. Тэмэ ити кэнниттэн эмиэ улартабыт атахпытын. Инник иккитэ, үстэ инник уларыта сылдьан хайыыбыт оҥоробут. Тэ бу манан хамсаныыларбыт түмүктэнэллэр уонна сискитин, атаххытын сүйдүк көрө сылдьын, ууннаран хайаан биэрин, уонна те күҥҥүт сиилээхтик аастын. Эһиги сонуннаргытын биһиги WhatsApp-тыгар күүтэбит, онтон биһиги эһигини кытта эмиэ сонуннары кытта үллэстэбит тэттик сонуннар. Ханна бараргын өскөтүн билбэт буоллаххына, хайдах түбэһэринэн көтүөххүн сөп. Маннык сыаллаах Японияҕа автоматы со случайными авиабилетами атыылыыр автомат туруорбуттар. Биир капсуланыларга 5000 японскай иэҥҥэ атыылаһыахха сөп. Биһиги харчыбытынан 3905 солкуобай. Капсула иһигэр ханнык дойдуга көтөрүҥ уонна анал промокод суруллар, онон билиэт атыылаһаҕын. Авиакомпания бу маннык акцияны пандемия ыарахан кэмигэр дьоҥҥо үчүгэй настроение биэрэр сыаллаах ыытар. Кэлин маннык автомат Токиоҕа, салгыы атын регионнарга туруорары былаанныыллар. Чөйдө мин холбура ник ылан көтүөм этэ дии саныыбын. Билбэт сиргэр Билбэт сиргэр ылаҕын, онно ханна эппиттэринэ онно көтөҕүн. Салгыы Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ бастакы бөлөҕүн финалистара билиннилэр. Ол курдук куоластааһын түмүгүнэн Отуу уота ырыа Сиэй уолун толоруутугар финалга ааһар. Итиэннэ дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан Балтыбар Радивер толоруутугар ырыа Дьулуһуом диэн ааттаах Егор Слепцов, итиэннэ Суор Күндэл. Үрдэл бириэмийэ финалыгар бу ырыалар киирдилэр. Санатар буоллахха, аҕыс ырыаттан бу ырыалар киирдилэр биһиги. Истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Онтон иккис бөлөххө куоластааһын салҕанар. Аҕыс ырыаттан финалга түөрт ырыа аһар, үс ырыаны дьүүллүүр сүбэ быһаарар, биир ырыаны көрөөччүбүт эн эрэ быһаараҕын. Куоластааһын сэтинньи бэһис күнүгэр дылы 12 чааска түмүктэнэр. Өрөбүлгэ үрдэл биэрии биһиги ханаалбытыгар сэттэ чаастан буолар. Куоластааһын Тэтим араадьыйа Инстаграм аккаунугар ыытыллар. Ото манна үрдэли көрөөттөҕүнэ дьон барыта хоруйан киирэн барбыта кэнсиэрэ буолар дуо диэбиттэр. Ото билиҥҥи туругунан туох баар бу эпидемиологическай тугу тутуһан тураннар тохсунньу сэттис күнүгэр былааҥҥа баар диэн этэллэр. Сеп салгыы барабыт Россия олохтоохторо дьиэ ылар чэпчэтиилээх кредиты квартира эрэ буолбакка, дьиэ атыылаһарга эмиэ туһаныахтарын сөп. Эдэр ыал Уһук Илин уокурукка уртутуллубут дьиэни табыгастаах условияҕа ылыахтарын сөп, онтон элбэх оҕолоох ыал ипотекатын сабынарыгар бырабыыталыстыба эбии 14 аҥаар миллиард солкуобайы көрүөҕэ. Бу вторичный рынок, ол эбэтэр урут тутуллубут дьиэлэргэ эмиэ бассар. Ити уонна датын быһаарыы туһунан Российскай Федерация бырабыыталыстыбатын председателэ Михаил Мишустин иһитиннэрдэ. Президент сорудаҕынан бырабыыталыстыба чэпчэтиилээх ипотека туһаныллыытын кэҥэтэр, билигин бу үбү чааһынай дьиэ атыылаһыыга ыытыахха сөп диэн бээтинсэҕэ мунньах кэмигэр эттэ. Өссө биир уларыйыы Уһук Илиҥҥи ипотека программаҕа сыһыаннаах билигин монокуоруоттарга олорор эдэр ыал табыгастаах условияҕа саҥа дьиэҕэ эрэ буолбакка, урут тутуллубут дьиэҕэ эмиэ атыылаһыахтарын сөп диэн Мишустин иһитиннэрбит «Российская газета» хаһыаттан. Соннарбыт ити курдуктар эһиги эмиэ соннаргытын биһиги долгуйан туран күүтэбит харскатына эмиэ ыытыаххытын сөп биһиги көрдөрүөхпүт. Ото манна олус элбэх сонуннарын ыыппыттар бириэмэ көстөр түгэнигэр оттон билигин биһиги сотору кэм биири ааҕыым дии. Ярославскай мусуойга баран кэллим, Ойуун Борокуоппай диэн Абый улууһун Майыар диэн сириттэн төрүттээх киһини сырдатан кэпсээтэ Саха сирин народнай артыыската Валентина Чиркова. Кыыһа Екатерина Прокопьевна өссө бии аҕатын туһунан дьиэ кэргэҥҥэ хайдах хайдахтаах курдук сылаас сыһыанын тириэртэ. Билбэтэхпин биллим, сөхтүм хайдахтаах айылҕаттан айдарыылаах дьон ситэ аһыллыбакка биллибэккэ хаалбыттарын наһаа үчүгэйдик ырылаччы сырдатан, ырытан, ытыс үөһэ бу баарды ойуулаан кэпсээн, бэрт кырыымпа тыаһаан музыка оонньотон, чыычаахтар саҥалара тулалыы бу баардыы бигэнэн ыллым ээ. Аксинья Евсеева Өксүү ыытар сэп, онно манна хаартыскалара бааллар, видеолара бааллар. Ити курдук оттон эһиги сонуннаргытын үллэстэ туруҥ, оттон эһиги түмэлгэ ол эбэтэр мусуойдарга сылдьар буолаххытына, оттон QR кодтаах буолаххытына, эһиги оттон сылдьыаххытын сөп буолар. Салгыы оптуорунньук күҥҥэ сулустар тугу сүбэлииллэрин гороскопка көрүөххэ. Хой бэлиэлэхтэр. Саҕалаабыккын тиһэҕэр тиэрдэриҥ ирдэнэр. Дьылабый көрсүһүү күүтэр, дөкүмүөнү кытта үлэҕэ үрэҕэлдьээмэ. Оҕус бэлиэлэхтэр. Күҥҥүн саҥа хардыыттан саҕалаабатыҥ ордук. Ол кэриэтэ биэс тарбах курдук билэр эйгэҕэр үлэлээ-хамнаа. Игирэлэр, хара сарсыардаттан бэрт былдьаһыма, иннитэ-кэннитэ биллибэт балаһыанньаҕа түбэстэххинэ отой долгуйума. Рак. Туора дьон интэриэһин учуоттуурга үөрэн, үлэҕэ төбөн оройунан түһүмэ, кыратык күннээҕи үлэттэн тохтоон, сынньанаргар тоҕоостоох кэм үүммүт. Хахай. Күннээҕи эрэһиимҥин тутус, күн икки саҥарыгар түргэн хамсаныылаах, киириилээх-тахсыылаах буолаһата. Кыыс, үлэҕэр үрдүүргэр саҥа үктэли дабайаргар чугас доҕотторун күүс-көмө буолуохтара, доруобуйаҕын көрүн, ис туруккун бөҕөргөт. Ыйааһын, ылыммыт сыалгын-соруккун ыһыктыма, тиһэҕэр тиэрдэргэ кыһаллан үлэлэс, куһаҕан дьаллыктан босхолоно сатаа. Скорпион, улахан суолталаах хамсааһыннар саҕаланан эрэллэр, тимир көлөлөөх дьон суолга-иискэ сэрэхтээх буолуҥ. Охчут, күннээҕи түбүктэр, бытархай үлэлэр бүтэн биэрбэттэр эбит. Чугас дьонуҥ эн сүбэҕэр наадыйыахтара, үтүө быһыы-майгы хаһан да сүппэтин умнума. Чубуку, холкутук сырыт, дьон болҕомтотун тарда сатаама, күннээҕи былаан уларыйыан сөп. Көрүлгэн, тугу саныыргын аһаҕастык эт искэр тутума, эти-хааны эрчий, хаамыыннан, сүүрүүннэн дьарыктан. Балыктар, дьон тоҕуоруһар күнэ, ичигэстик таҥна сырыт, тумуулуур куттал баар эбит. Бүгүҥҥү күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, сулустар сүбэлэрэ эһиэхэ туһалаатын. Оннук. Сарсыардаттан күҥҥүтүн үөрэ-көтө көрсүҥ диэн киһи сарсыардаттан мичээри бэлэхтээтэ. Мичээрдээр дьулус. Мичээрдээтэххитинэ сарсыардаттан эһиги тур. Мэлдьи мичээрдиибит биһиги. Онутун чугас дьоҥҥутун хайдары билэ сарсыарда туран баран кыратык ыллаан, ураан, наһаа кыраһыабайгын инньэ били кыратык үтүө тыллары эттэххэ киһи бу күнэ биллэн турар олус чаҕылхайдык саҕаланар. Оннук эһатанар. Онон чугас дьоҥҥутугар дьиэ кэргэҥҥитигэр сарсыардаттан мичээрдээн уһугуннарыҥ. Себотта билигин биһиги Моя Якутия социальная карта туһунан бүгүн биһиги кэпсэтиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Алмаас Эргиэнбаан физическэй сирэйдэри кытта үлэлиир управление салайааччыта Иванна Яковлева. Иванна Ивановна, үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэ бу Моя карта, Моя Якутия диэн социальный карта туһунан биһиги холобура биһиги көрөччүлэр истибит буолуохтаахтар, мин эмиэ истибитин билэбин. Бу туох картатын туһунан бастаан баһалса кэпсээрэ. Карта жителей Якутии, да? Бастатан туран платежнай карта буолар. Бу карта социальный, льготный, транспортная карта, банковская карта буолар. Бу картанан эн маҕаһыыҥҥа товар араас тэрилтэ өҥөтүнэн туһанаргар төлөһүөххүн сөп. Онно автобуска проезд төлүүгүн, льготная категориялаах эбит буоллаххына, эн бу тэрилтэлэргэ тиийэҥҥин льготаҕын туоһулуур докумуона суох картаҕын көрдөрөҥҥүн араас скидка льгота ылыаххын сөп. Ол аата чэпчэтиилээх карта курдук буолар буоллаа дии барытыгар. Маны кимнээх туһаныахтарын сөбүй холобур? Льготанан да туһаналлар. Биһиэхэ сэрии тыыл бэтэрээннэрэ, үлэ бэтэрээннэрэ, пенсияҕа, ну, пенсиялар саастарын туолан пенсиялар дьон, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн ылаллар. Уонна толоруттан льгота ылар испиэһигэ буллаҕына карт сахагов.руга киирэн көрөххө сөп толору. Ити толору испиэһик буолбатах. Аха, ол аататтан эппитим курдук туоһулуур докумена суох, эн бу карталаах буоллаххына, эн льгота онно скидка ылыаххын сөп. Сөп. Очонто бу үгүстэр холобура социальный карта диэн туһаналлар сөп. Онтон бу Моя Якутия диэн ол онтон туох уратылааҕый, унатыннааҕый? Карта жителей Якутии социальная картаны кытта уратыта диэн эйиэхэ эн товары өҥөнөн туһанаҥҥын төлөһөр буоллаххына, эйиэхэ кэшбэк кэлэн түһэр счеткар. Ону таһынан уратыта диэн тарифка. Ол аата эн счеткар, карта жителя счетугар пенсиялар буоллаххына, социальный араас төлөбүрдэр түһэрэбит буоллахтарына, эйиэхэ түөт аҥаар бырыһыҥа дьиэ вкладка курдук, то есть уровньуга курдук харчы ааҕыллан түһэр. Төһө кэшбэк? Холобура, эбэтэр маҕаһыыннартан тутулуктаахтар. Баар манна сорохтор аҕам хаастаах дьон өйдүөхтэрэ суоҕа. Кэшбэк диэн туга этэллэрий диэн. Кэшбэк диэн эн картаҕынан эпитин курдук аһаа товардары төлөһөргөр эйиэхэ төттөрү харчынан төннөн кэлэр. Хас эрэ бырыһыан. Ол эбэтэр мин тугар атыыластым, ол атыыласпыт хаччым миэхэ сороҕо төннөн кэлэр. Сороҕо төннөн кэлэр. Аны холобур төһө элбэх партнер үлэһэр бу картаҕа? Аха, партнердар биһиэхэ билигин 200-тэн тахса, күнтэн күн аайы улаата турар ахсааннара. Ну, проект буоллаҕына бу от ыйын бастакы күнүттэн саҥардыы саҥалаабыта. От ыйын бастакы күнүттэн льготалаах эрэ Саха сирин олохтоохторугар таһааран туттартыыр этибит. Онтон билигин алтынньы ыйыттан саҕалаан Саха сирин туох баар олохтоохторугар барыларыгар оҥорон карта туттарыахпытын сөп. Ээ, наһаа үчүгэй. Ол аата аҕам эрэ хаастаах дьон буолбакка бука барылыахтарын сөп. Хантан бараммыт ылабытый? Дьэ билигин истэн бараннар хата наһаа наадалаах, туһалаах карта битти. Хайдах биһи хайабылыанньа биэрэбит туу, тутатына ол картабын биэрэбин ду, хас эрэ күн кэтэһэбин ду, хайдаҕа иннэ? Карта жителей Якутии хагастыр эбит буоллаххына, эн паспордаах, онно снилстаах буолуохтааххын сөп. Эн бу картаны баннан Алмаз Эргиэн банк нөмө сакаастыаххын сөп, либо сайт биһи бааммыт сайтынан өҥө. Дьиэ холордара бааҥҥа кэлбэккэ эн хакастыккын сөп. Сөп, онтон өссө даҕаны миһаныхпар бу холбор карта элбэх билигин даҕаны элбэх өҥөлөөх буллаҕына өссө хайдар буолуохтаах. Инникитин өссө туох баар буолалары туох саҥа уларыйар. Оннуга киэҥ араҥаны дьэ бардын хабан барыа диэн туох былааннар бааллары? Былааннар оттон элбэхтэр эттэххинэ диэн бастаан биһиги бу Алмаас эргиэн банк бар олохтоохторугар бар сирдэригэр да оройуоннарга эрэ биһиги таһааран саҕалаабыппыт. Билигин буллар Саха сирин туох баар олохтоохторугар бэйэбит агеннарбытынан нөҥүө бу картаны биһиги хакастаан уже түҥэтиэхпитин сөп. Оччоҕуна биһиги бу манылар буллахпытына ти бааҥҥа бэйэтигэр тиийиэхпитин наада дии. Картаны бээтин ылар буллаххына аха бааҥҥа кэлэн ылыаххын сөп, эбэтэр атын оройуоннарга банк суох сиригэр бар буллаххына агеннарга тиийэн ылыахха сөп. Төһөр биэрэллэри бүгүн холбура баран тиийдэх. Бүгүн тиийдэ, онно хас күнүнэн? Банк бар сиригэр холобура Дьокуускайга түргэн бөҕө буоллаҕа дии. Манна карта уже оҥорон баннарбытыгар күнүһүнэн тиэрдиэхпитин сөп да. Онтон атын оройуоннарга бар баннарбытыгар биһиэхэ уже бириэмэ бар буолуон наада. Араас буолар. Себата бу хассыарда кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтанабыт. Күнүҥ ситиһиилээх буоллун хассыардаттан уонаттан чахчы наһаа туһалаах карта тахсар эбит. Бу Моя Якутия диэн бу картаннан туһаныҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон биһиги ханаалбытыгар сэһэн сирэ биэрэн эһиги олус диэн сэргээн көрөр буолуохтааххыт. Маныаха бүгүн бу киэһэ 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ сэһэн сирэ биэрэни көрүн диэн ыҥырабыт. Сахабыт сирэ Россия регионнарыттан биир саамай элбэх күөллээҕинэн биллэр. Уолар, уолбат, уулаах 709 тыһыынча кэриҥэ улахан да кыра да күөл баар. Омнуолу истимэҥ, ол гынан баран үксүбүт, ойдом уулаах сир буолла да үксүн күөл диэбит. Күөл диэн тугуй? Бүгүн алтынньы хүрбэ алтыс күнүгэр сэһэн сирэ биэриигэ бу аар тайҕа быыһыгар бүкпүт, хайалар тэллэхтэригэр тэнийбит, тукулааннар кумахтарыгар күөрэйбит күөллэрбитин наука хараҕынан ырытан сэһэргэһиэхпит. Биһиги ханаалбытыгар 9 чааһы 4-5 мүнүүтэ ааһыыта. Мин бэйэм наһаа күөллэр сөбүлүүбүн, мин наһаа бэйэм бу метаппын наһаа сөбүлүүбүн, инньэ гынаммын олох күөлгэ киирдим да олох уларыйан хаалабын, ырыа ырыаллыахпын баҕарабын. Даже бу туоҕум коллегам немец буолла дии. Ону миин кытта бу локканан устан иһэн олох нууччалыы ырыаныллыыр хэптэ. Нууччалыы ырыаны үчүгэйдик үөрэтэр, билэр. Уонна сахалыы ырыаны эмиэ кэнники бу үөрэтэр буоллубут. Олох исключительно, аны бұл экспедиция кэллэҕинэ исключительно нууччалыы кинигэни ааҕар. Били киэһэ малаакаһатын. То есть бээтин туруга именно бу сиргэ туохтан уларыйан хаалар. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, эһигини уруйдуубут айхаллыыбыт саҥа күн биэриигэ бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ ситиһиини уонна табыллыыны эрэ аҕаллын. Оннук уонна сарсыардаттан мичээрдээн чугас дьоҥҥутун көрсүбүт буолуохтааххыт диэн эрэнэбит. Уоннаттан бу күҥҥүт бу курдук чаҕылыччы мичилийэн, үөрэн-көтөн ситиһиилээхтик саҕаланнын. Биһиэхэ көрөөччүлэрбит сонуннарын ыыталлар. Үтүө сарсыарданан НВК үлэһиттэрэ диэбиттэр халлааммыт сылаас ууллара турар инчэҕэй хаар түһэр тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэригэр кэтэх сүөһүлээх дьоҥҥо оччото суох күн буолан эрэр. Быракаан Өндүүкэ илдьитин ыытар. Үтүө сарданан Тааһаҕар орто оскуолатын оҕолоругар үөрэхтэригэр бэҕэһээҥҥиттэн мин бүгүн сөбүлээбит уруогум диэн акция саҕаланна. Оҕолор сөбүлээбит уруоктарын кытта үллэстэллэр диэн бу төрөппүт биһиэхэ сонунун үллэстэр. Үөһээ Бүлүү улууһун Балаҕаннаах нэһилиэгэр Табыйыс диэн сиргэ 29 учаастак докумена оҥоһуллан ситэн ООО «Энергопроект» генеральнай директора Максим Егорович Пахомов 400 киловатт кыамталаах подстанция туруорар. Уотун тардан үлэтин саҕалаата, үлэтэ бу сылга бүтэр диэбиттэр. Онно бу хаартыскатын ыыталлар. Бу үлэ бөҕөтө буола турар эбит. Көрөҕүт? Ити курдук сонуннарын ыыталлар, өссө ааҕаҕын да Дьулус. Үтүө күнүнэн аламай күн сыламынан бэҕэһээ түүн сарсыарда хаардаабыт, онтон күнүс 2-гэ дылы сылыйбыта, 2 градуска дылы. Киэһэ 6 саҕана самыыр ибиирбитэ, билигин 2 градус тымныы, таһырдьа халтараан, биирдэ үктэнээт халлааны көрөҕүн, иккис хардыыгын сири көрө-көрө үктэнэҕин, сэрэхтэммит. Мұны баһасы көдөрүөххэ бүтэһигэ 4-5 хаарыска ыыппыт. Бэҕэһээ оҕо сааспын санаан, мэник-мэнигийээн хаар оҥорбутум, моонньоҕон хара харахтаах, помидор тэтэркэй имнэрдээх, быссай суорт моркуоп уһун муннулаах, кытарчы буспут күһүҥҥү отон уостаах уонна илиитигэр арагайкалаах диэн үрдээчүй бу биһиэхэ буллаҕына хаарысканы ыыппыт. Биһиги билигин маны олох отур кэминэн көрдөрүөхпүт. Олох таана харан хаалла. Үчү байкыр бу. Наһаа үчүгэй оҥорбут дьоло. Били Морозко киинэҕэ бу кэллэ-кэллэ көрүөххэйиҥ эрэ били Марфушаны дэлби маннык хирэйин хоппуттара. Моонньоон хара харахтаах бу помидор тэтэркэй имнэрдээх. Өссө арагайкалаах эбит. Моркуоп, уна арагайкалаах үчүгэй. Ити курдугуттан эһиги сонуннаргытын салгыы ыыта тураарыҥ. Бүгүн биһи ханаалбытыгар үгэс быһыытынан үөрэххэ, идэҕэ туһаайыллар үөрэнээччилэргэ, ыччакка, төрөппүттэргэ аналлаах эйгэ биэриигэ соҕуруу үөрэхтэр тустарынан хаһан, хайдах, ханна туттарсыахха сөбүн оҕо үөрэҕи ылынарыгар дьиэ кэргэн оруола, ону тэҥэ соҕуруу үөрэммит саха ыччата культура, энергетика, наука, спорт, транспорт курдук эйгэ үлэлиир специалистэр кыттыыны ылыахтара. Онон биэриини 12 час 15 мүнүүтэҕэ быһа эпииргэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биирдэлээхпит Евгения Арьянова ыытыаҕа. Күнү көрөөччүлэрбит онон ити эйгэ биэриини бүгүн көтүтүмэн аһаҕас эфиргэ уонна бэйэҕит эмиэ кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын Чахчы син наһаа наадалааҕа. Киһи били оҕото үөрэххэ киирэр буоллаҕына, хиэнэ наһаа долгуйар дии. Хадыр ыраах баа курдук олорон бу тиийэн кэлэр. Ото хоҕуруу үөрэхчэ хайдах эбитий, хайдах идэлэр баалларый уонна хоҕуруу үөрэммит дьон туох диэн санаалаахтарый, ону барытын эһиги эйгэ биэриигэ көрөөрүҥ. Отто билигин күндү көрөөччүлэрбит салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуна. Эфиргэ республика сонуннарын көрөҕүт, студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин, үтүө сарсыарданан. Балыктааһын төлөбүрүн улаатыннарыыга нолуок кодексыгар көннөрүүлэри киллэриигэ этиини көтөхтүлэр. Онно бэлиэтэнэринэн Россия иһигэр уу объектэригэр тонна балык мөһөөх биэһэн солкуобайга тэҥнэһиэҕэ. Оттон сыаннаһа суох уонна Балтийскайдааҕы, Каспийскайдааҕы балык хаһаайыстыбаларын бассейныгар тонна иһин хүрбэ солкуобай төлөбүрү оннунан хаалларыахтара. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ киллэрбит сыаналааһынынан тустаах сокуону ылыннахтарына дойду бюджетыгар киирэр сыллааҕы төлөбүр көрдөрүүтэ 2 миллиардтан сүрбэ 1 миллиардка диэри үрдүөҕэ диэн иһитиннэрэллэр. Саха СССР үтүөлээх учуутала, РСФСР үөрэхтээһинин туйгуна, Амма улууһун бочуоттаах олохтооҕо, кыраайы үөрэтээччи Мария Широких сырдык аатыгар анаан Аммаҕа өйдөбүнньүк бэлиэни арыйдылар. Мария Алексеевна үлэлээбит оскуолатыгар билигин Леонид Киренскэй аатынан сүгэр Амматааҕы лицей дьиэтигэр кини аатын үйэтиттилэр. Кини биология, химия, география учууталынан 68 сыл эҥкилэ суох түбүгүрбүтэ. Элбэх оҕону билии эйгэтигэр уһуйбут, киэҥ көрүүлээх, баай уопуттаах учууталынан биллэр. Учууталлар династияларын салҕааччы Мария Широких үтүө аатын билбэт киһи Аммаҕа суох. Онон бу дьоро тэрээһиҥҥэ үөрэппит оҕолоро, бииргэ үлэлээбит коллегалара мустан, ахтан санаан аастылар. Биһиги Мария Алексеевнаттан үрдээх элбэххэ бэриммиппит. Эдэр учууталлар холобур хэттон сылларга хэлбит эдэр учууталларга кини биһиэхэ үөрэтэ сылдьыбат этэ. Ол гынан баран бэйэтин тугунан холобурунан, оҕолору кытта кэпсэтэринэн, уруога ыытарынан, дьону кытта хайдах сыһыаннаһарынан биһи кинини көрө сылдьан сүрдээх элбэххэ үөрэммиппит. Эһиил Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар республика театрдара хардарыта гастроллуохтара. Ол курдук Саха академическай опера уонна балет театрдара Мирнэйгэ, онтон Алмаастаах куорат театра Дьокуускайга кэлэн дьоҥҥо-сэргэҕэ бэйэлэрин репертуардарын көрдөрүөхтэрэ. Бу туһунан биһиги ханаалбытыгар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култуураҕа уонна духовнай сайдыыга миниистирэ Юрий Куприянов иһитиннэрдэ. Кини эппитинэн бу күннэргэ тустаах театрдар дириэктэрдэрэ Мирнэй сиригэр-уотугар көрсөн кэпсэтэн биир санааҕа кэлбиттэр. Инники былааннарбыт бааллар. Нерюнгри Алдан оройуоннарыгар диэн ити улуустарга диэххэ наада. Онон таһынан правительство председателэ уонна бу биһиги халамтабы холоро ис хоһооно хотугу улуустарга эһиил республика сүүс сылыннара эбэһээт диэххэ наада. Ол курдук холоро Черскэйгэ Аллара Халымаҕа Халыма улуустарын холоро көрүүтүр буолар буоллахына Булун улууһугар биһиги бэйэбит билет сыаната алыс ыарахан буоларына хэбээстэн оттон былааннанаммыт бэйэбит театрдарбытан кыс аҕыйах оҕус киһилээх артистары кыттыннараммыт, бэйэбит гастролларбытын сүүс сылга республикаҕа биһиги бу культурабыт тэрилтэлэрин гастролларын сүрүннээн түмүөхпүт уонна хоту өттүгэр, киин оройуоннарга, Нерюнгри, Миирнэй куораттарыгар уонна Ленскэй куоратыгар былаанныыбыт. Сэтинньи хүрбэ хэттэ хүрбэ тоҕус күннэригэр Дьокуускайга үһүс норуоттар икки ардыларынааҕы аан дойду виртуоз хомусчута конкурс буолуоҕа. Тэрээһин Юрий Гагарин аатынан культура дьиэтигэр көрөөччүтэ суох ыытыллыаҕа. Оттон сорох кыттааччылар кэтэхтэн кыттыахтара. Күөн күрэһи саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар көрүөххэ сөп. Кыттааччылар уонна дьүүллүүр сүбэ бары санитарнай, эпидемиологическай ирдэбили тутуһуохтара. Күн бүгүн барыта сүрбэ үс сайаапка киирэн турар, өрөспүүбүлүкэ аатын тоҕус хомусчут көмүскүөҕэ. Россия регионнарыттан үс киһи уонна тас дойдуттан 11 кыттааччы кэлиэҕэ. Гала-консерв саалаҕа толорута суох киһилээх ыытыллыаҕа. Бу чааска сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биһиги Сахабыт сирин олохтоһонуннарбытын кэпсээн иһэрэй буолака Сахабыт сирэ дьэ баран дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа баран дьэ улахан улахан тэрээһиҥҥэ кытынна. Баратын истэн билэн көрө олорор буолуохтааххыт сонуннарга да көрдөрбүттэрэ Mercedes Benz Fashion Week Russia мода нэдиэлэтигэр ыччат дьэ ситиһиилэнэн кэллэ. Бу туһунан оттон биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллилэр. Бу Петр Петрович Романов аатынан Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр училище уһуйааччыта, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Александра Неустроева үтүө сарсыарда. Ону тэҥэ Петр Петрович аатынан Дьокуускайдааҕы ойуулуур дьүһүннүүр училище төрдүс курсун устудьуона Василий Николаев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ чахчы улахан тэрээһин буолла, оттон бу тэрээһиҥҥэ эһиги дьэ улаханнык үлэлэстигит. Бу туһунан баһаалыста кэпсииргит буоллар. Үлэлэһэн аха бу Mercedes-Benz мода пока сылайы болар. Онна буллаана тон быйыл биһи буллаана бу Николаев Вася кытынна. Онна буллаана ти Заза диэн модный бренд Аха, Александра Николаева саха хэриттэн төрүттээх. Бу кини манна үөрэммитэ, антах Санкт-Петербурга үөрэммитэ, билин Санкт-Петербурга бэйэтин бэйэтин моднай бутугун 2000 алта кини маннык кыттар. Уонна бу саха дизайнердарыттан хоҕотох кыттар диэх хоһоп ити Мерседес Бенз канар сылайы кыттар. Ол иһин биһи училищебыт быйыл былаана студенттары кыттар бу улахан чиэскэ тигистибит диэх хоһоп. Аха, уонна олох эрдэттэн бэлэмнэнэн барытын толкуйдаан боҕолор Вася толкуйдаатаҕа бэйэтэ толкуйдаан хайдах буолуохтааҕын дизайнеры кытта үлэлэһэн. Дьэ Вася кэпсээр дьэ хайдах этэй тугу толкуйдаатыгытый? То эрдэ планируйдааппыт биһиги типа идеяны уруйбут но эти үөрэх саҕаланан мастерской уже буоллаҕата ну типа карантин онон время уже аҕыйахата биһиэхэ онон биһиэхэ кыра шанс биэрбиттэрэ типа аҕыйах күн иһигэр онон ыытарга икки күн хаалбыта онон короче түргэматык уруйдааппыт хайааппыт онон уруһуйдааһына эрдэттэн буоллаҕа дии онтон оҥорооһуна буоллаҕына ити ол онну курдук харыскалар көстөрүн курдук аһаа экраҥҥа көрөрбүт курдук бу бииргэ оҕолорун кытта однокурсниктарын кытта бииргэ оҥорон таһаардылар алталар ювелирдэр бу салаабыт художественный металл диэн ааттаах онно холобур ити Бары бииргэ алтыан оҕолорун кытта оны бу икки шутал боламмыт Людмила Евдокимовна Федорова, уонна мин Александра Анатольевна боламмыт, хэттиэ боламмыт, сэтте киһи боламмыт, биир хамаанда боламмыт оҥорон таһардыбыт 2-3 күн иһигэр диэх хөп. Но били ый инниттэн эрдэттэн концепцията барыта бу маннык буолуохтаах диэн барыта туохтанна толкуйданнаҕа дии. Бу дизайнер этиитинэн быйыл кини тугун балаба Александра Николаева туохха билиманык анаата айылхаҕа анаата экология айылха харыстабылыгар экологияҕа «Я чистый мир» диэн ааттаах коллекция. Ол оннон ааммыт ити от, мас, сибэкки маннык туохтарын оҥордубут. Латуньтан туох хахалыыта алтан диэн болар. Булабыта алтантан араҥас маннык дьүһүннээх металлтан оҥордулар. Бэйэтэ туспа темалаах болар Оҥордулар оҕолор. Тэрээһин өттүнэн алан көрдөхө хайдах эбитий? Биһи мантан ыыттахпыт эрэ дии. Мантан ыыппыппыт, онтон антах оттон сүрдээх улахан тэрээһиннэр буолаллар балаа дии. Биһи хаартыскаҕа көрөн ити Ютубка таһаарбыттара ол билин көстөр дии видео. Иннэ буоллаҕына сүрдээх элбэх киһи кэлбит этэ. Оннуттан бу Заза диэн бренды дьон уже билэллэр Санкт-Петербурга. Санкт-Петербурга, Москваҕа, Россияҕа уже билэллэр басылайы кыттар. Ол иһин сүрдээҕин диэн сэргииллэр, сүрдээҕин диэн быйылгы туга бу олох улахан биһирэбил ылла. Биһирэбит даҕаны олох. Бэйэбит наһаа соһуйдубут онно биһиэхэ улахан чиэс буоланник улахан туохха маны кыттар бу студеннар. Оннук студеннар бээлэринэн оны халгы өссө даҕаны үлэлэһиэхпит диэн эппиттэрин биһиги истиппит. Отон Вася эн төрдүс курс устудьуонаҕын дии бойулур дьүһүннүүр училищеҕа бэйэҥ тускунан баһаалыста кэпсээр. Хантан төрүттээххиди, уруккуттан уруһуйдуугун дуу хайдаҕай? Это... Ой. Мен Хантан сылдьаҕыный? Ньурбаттан. Ньурба төрөөбүтүм, онон мен кырабыттан уруйдурга билээбитим. Ото мен эһэм художник этэ. Эбэм учуутал художник. Онон мен эмиэ манна куруйдух маарбытым манна иликтэн. Ол аата көлүөнэннэн бэрилиннэҕэ дии. Утумнааһын диэн. Эбэм күн аайы дьиэ уруйдаатаҕын яннык. Онтон художественный школаҕа баарбытым мен. Вот. Уруйдаабытым. Училищеҕа туттарсан кэлли. Ордук тугу уруйдуугун сөбүлүүгүнүй? Тугу уруйдуур? Обычный харандаһынан оннук рисунок. Тугу барытын уруйдуугун? Тугу баар барытын уруйдууха. Аны Ким эрэ холобура билэ хараҕы сөбүлүүр, ким эрэ былаҕаны наһаа чүүтүк. Мен уруй бэйэм кыайан хатаабат буоламмын, уруһуйдьуттар хайдарын наһаа убаастыыбын диэххэ наада буолар. Оннук Аны турда оҥоһуктар тустарынан дьэ туох диэтилэр? Кыттан кэлбит дьон төлөпүөн нөҥүө эбэтэр хибээстэһэн кэпсиир буолуохтаахтар. Дьон туох диэбитий? Онтон олуһун диэн биһирээтилэр. Онно буллаттан олох били туох диэн сахалыыттан олус били туох атын хахалыы бу мин маннык курдук тарха буолбакка холоор били туох атыннык уонна били туохтук нууччалыы эттэххинэ свободный стиль диэн буолар аһаа оҕолор бэйэлэрэ били хайдах биһини кимнээн олох маннык хайаан да маннык буолуохтаах мана маннык буолуохтаах диэн этиллибэтэх ол иһин оҕолор бэйэлэрэ бэйэлэрэ маннык туохтарынан фантазияларынан бэйэлэрэ өйдөрүнэн били маны оҥоһуллан биир тыынынан оҥоһуллан таххыбыт коллекция буолар ол иһин онтугата наһаа биллэр баһалаах сүрдээх били аныгылыы уонна туохтук границата суох көҥүл бэйэлэрин баҕаларынан оҥоһуллан таххыбыт буолан биһирэбил баҕата ылла уонна бэйэтэ саҥа туох диэтилэр саҥа маннык сүүрээн диэтилэр саҥа сүүрээн ювелирный били туохха ювелирный хайысхаҕа ол иһин бу маны салҕыаххытын наада диэн элбэх баа киһиттэ Сөбүтү чөбат кэппиттэр эбити салгыаххытын наада. Иннигитин өссө туох былааннар бааларый? Иннигитин онтон Вася бу диплом оҥоруохтаах. Диплом оҥорон таһаарыахтаах үрүҥ көмүскэ. Ол онтукатын онтон сааскы туохха саас эмиэ инник оҥорон таһааран эмиэ моднай туохха эмиэ эмиэ кыттыан баҕарар онно онно былаанныыллар бу Зазаны кытта дизайнеры кытта бииргэ. Александра эн бэйэҥ уһуйааччыгын дьэ холобур бу устудьуоннары туох материалтан энник көҥүллүк оҥороллоругар туох материалтан оҥороллор кинилэр? Үөрэнэллэригэр оттон латунь медь булар, онтон балаана үрдүк курска таһыстахтарына уже үрүҥ көмүстэн оҥороллор. Үрүҥ көмүстэн, мастан, мостан, арааһына били били тугу туттаннар, айылха материалларын туттаннар оҥороллор. Уонна биһирэбил ылаллар аҕай. Биһиэхэ саамай талааннаах оҕолор үөрэнэ кэлэллэр. Хаха эриттэн бардыттан. Хаха эриттэн эрэ буолбатах. Алтайтан эмиэ студеннаахпыт. Бу Бирге үйренер кыһа Алтайтан үйренер кэлбитэ. Олор оннук курдук истен, билен, онтон мантан бараттан үйренер кэлэллэр. Күштээх базалаахтар диэн кэлэр болохтаахтар. Махтанабыт бу хассарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккытыгар өссө даҕаны айар эйгэлээх дьоҥҥо билим баҕа санааларгыт барыта олоххо киирэ турдуннар, өссө даҕаны фантазияҕыт ыыра кэҥээн истин диэн баҕа санаабын тириэдэбин уонна күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Өссө элбэх ситиһиини баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрэбитин салгыыбыт, элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт, олох киэҥ аартыгар сирдээбит бу Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи учууталлары бэлэмниир колледж үбүлүөйдээх үөрэх дьылын биир улахан бырайыагынан Көмүс чуораан педагогическай челленджинэн көрүстэ. Элбэх ыччаты иитэн-үөрэтэн таһаарбыт, олох киэҥ аартыгар сирдээбит Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи учууталлары бэлэмниир колледж үбүлүөйдээх үөрэх дьылын биир улахан бырайыагынан Көмүс чуораан педагогическай челлендж буолла. Алтан чуораан айаннаан кэллэ. Улууска биһиги республикаҕа бастакыннан бу чуорааны туттубут. Онон сибээстээн биһиги оскуолабытыгар бу көмүс уруоктар, мастер-класстар ыытыллыахтара. Николай Гаврилович Чернышевскай аатын сүгэр биһиги Бүлүүтээҕи педучилищебытын, педколледжпытын куруук ахта саныы сылдьабыт. Үөрэххэ, билиигэ, көрүүгэ сырдаабыт. Үйэ хас тухары бу учууталлары үөрэтэр кыһабытын 100 сыллаах юбилейын көрсө итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Барыларыгар доруобай буоллуннар, ситиһиилээх буоллуннар. Уонна бу биһиэхэ кэлбит челленджи биһиги эрэллээхтик туттубут уонна республика араас муннуктарыгар дылы тиийэ диэн эрэнэбит. Көмүс чуораан Саха сирин бары үөрэх кыһаларынан эргийэн, үбүлүөйү көрсө колледжка төннөн кэлиэҕэ. Бу кэмнэргэ чуораан ыалдьыттаабыт оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар аһаҕас уруоктар, көрсүһүүлэр буолуохтара. Онтон челлендж Геннадий Донской аатынан Бүлүүтээҕи иккис нүөмэрдээх орто оскуолаттан итиэннэ Аленушка уһуйаантан саҕаланна. Иккис нүөмэрдээх орто оскуоланы кытары биһиги үлэлэспиппит ыраатта. Бу оскуола историята уонна Бүлүү училищетын үлэтэ-хамнаһа ыкса ситимнээхтэр. Ол курдук Геннадий Семенович Донской биһиги албан ааттаах выпускникпыт буолар. Бу оскуолаҕа өр сылларга директордаабыт, онтон Бүлүү училищетыгар айымньылаахтык үлэлээбит Николай Петрович Куличкин эмиэ бу биһигини ситимниир диэххэ наада. Күн бүгүн бу оскуолаҕа биһиги 33 выпускникпыт айымньылаахтык үлэлии сылдьаллар. Ити курдук республика бары муннугар үлэлии-хамсыы сылдьар училище, онтон билигин колледж буолбут кырдьаҕас үөрэх кыһатын выпускниктара көмүс чуорааны үөрэ-көтө көрсүөхтэрэ, үөрэммит кыһаларын ахтан санаан ааһыахтара. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Биир идэлээхпитигэр махтанабыт сүрдээх үчүгэй ити курдук челлендж буолбут эбит. Оннук отон туох онуннааххыт күндү көрөөччүм, баһаалыста суруйан ыыт туу, дьэ туох онуннаахханы эһиги нэһилиэккитигэр улуускутугар туох буола турарый. Маныаха буллаҕына өскөтүн биһиэхэ Дьокуускай куоракка хаардаах ото иһин бит төһө да халаас буолар кыһыммыт кэллэҕэ дии. Хаарбыт ытар оттон илин эҥэр диэки эмиэ. Оту Бүлүү бөлөх диэки хаардара олох хуоҕа эбитэ. Истибитиҥ? Түспүт олор ууллубут да бэтэр олох түспэтэх. Кыратык түһэ сылдьыбыт онно ууллан хаалбыт. Сэп холобур үтүө хассыарданан билигин Хунтаар Бордоҥор хассыарда түтүгэр 3 градус сылаас эбит. Күнүс өссө халыйа турдаҕа дии. Бэҕэһээ күнү быһардахтаабыт көрүҥ эрэ билигин бу Бордоҥҥо Хунтаар Бордоҥугар бу маннык. Биир да хаар суох. Күһүн курдук. Дьикти батта дии. Дии. Дьэһитигирдик хаара хуоҕа эбит билигин. Онно хатар Бүлүү бөлөх диэкки арыйдаҕын халаас халлаан дуу диэмминти көрөбүнэ. Ото холбура Бүлүү бөлөххө халаас буллаҕына Дьокуускайга эмиэ халаас буолар бытта биле холбура. Онно тымныйдааны биһиэхэ эмиэ аҕыйах күннэн Аҕыйах күннэн кэлээччи дии. Маны хасыардаттан баар хуох чыычаахпын Аннаны аҕыннахпын диэннэр да хасыардаттан хуруйаллар. Ахтар киһигитин өтө хотору кэминэн көрсөххөт. Мэҥэ Хаҥаластар Лоомтукатыгар Мэҥэ Хаҥалас Лоомтукатыгар олорор күндүтүк саныыр учууталбытын, директорбытын 95 сааһын туолбутунан истиҥник ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Эйиэхэ баҕарыллар бары кэрэни, үтүөнү, эҕэрдэни кытта эн үөрэппит оҕолорун 1973 сыллааҕы Догдоҥо оскуолатын бастакы выпустара истиҥник эҕэрдэлииллэр. Чэ, ити курдук оттон эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыыта тураарыҥ диэн эһиэхэ этиэм этэ. Манна буоллаҕына сорохтору дьэ ыыппыттар үтүө сарсыардантан күөрдэм сайан диэн манна күн таххан эрэрин манна хаатыскалаан ыыппыттар сээп маны көрдөрүөххэйиҥ эрэ дьон ыыппытын бу күөрдэмҥэ бу маннык бу билигин сарсыарда. Дети курдуготтон хаатыскаларын ыыппыт, онуннарын ыытар көрөөччүлэргэ биһиги истинник махтанабыт уонна эмиэ кэтэһэ күүтэ хаалабыт. Сону хатылаан эрэ бите дьиэ атыылыһар туһунан диэн биһиги көрөөччүлэрбит суруйаллар. Итиэннэ ити да биһигини өссө ханатыахпыт уонна эһиэхэ кэпсиэхпит. Манна буллаҕына Вадимы, күндү оҕобутун Вадимы 17 сааскын туолбуккунан истиҥник эйигин ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, санаабыт санаан туоллун, күүскэ-күүскэ таптыыбыт уонна элбэх сыллаабыт смайлигынан бэйэлэрин дьиттэрин киэргэтэллэр. Сеп салгыы баран иһэбит дьоҥҥо сэргэҕэ сөбүлэппит, балапааттар да деппит халыҥ аймаҕы төрүттээбит Ванифатий Слепцов сырдык аатын үйэтитэр сорук Николай Поповка уонна Афанасий Лопатиҥҥа өссө 5-6 сыллааҕыта турбута. Иккиэн да былааннаабыттарын олоххо киллэрэр дьон Төшкөөхтөөҕү музей улуустааҕы норуот айымньытын киинин Таатта Автодор монтажник тэрилтэлэр көмөлөрүнэн үгүс үлэни ыыттылар. Бастакы Дьохсоҕон нэһилиэгин сис баайдара Слепцовтар хас да көлүөнэ устата уутуйан олорбут, дойду оҥостуммут сирдэрэ кэрэ-мааны айылҕалаах Наммара үрэҕэ этэ. Кинилэртэн ордук элбэх ыччаты уоһаппыт, нэһилиэгэр, улууһугар киэҥник биллибит Ванипатий Харлампьевич Слепцов буолар. Урут эдэр сылдьан Бонапарт бу дойдуга улахсыырга былааннанан хара тыаны туохтаан, солоон уонунан гектардаах бааһыны оҥорор. Ол бааһыны ортотугар аны биир гектар курдук сири тыаны хаалларан, оттотунан суоллаан, уҥа-хаҥас өттүгэр дьиэлэри уоттары тутар. Ол дьиэлэрин уоттара диэн икки үрүҥ дьиэни тутар уонна хара дьиэлэри. Хара дьиэлэр диэн ити ас астанар, хамначчыттар олорор дьиэлэри уоттара. Оттон үрүҥ дьиэ буоллаҕына аһыы сирдэрэ уонна ыалдьыттары үннү көссөр сынньанар дьиэлэр. Бу Бонапааттарын хаамай дьоҥҥо-сэргэҕэ үөрэҕи тугу тарҕатылларын диэн дөссө биир өттө, иккис өттө хаахыматы, дуоматы, чөл олоҕу, арыгыны, табаҕы утары охсуспут дьоннор. Дойду сурахтаах, алаас ааттаах дииллэринии, Балапааттар өтөхтөрө бу күннэргэ мэҥэ өйдөбүнньүктэринэн киэркэйдэ. Аан бастаан аймахтар көрдөһүүлэринэн Таатта Автодор тэрилтэ көмөтүнэн мэҥэ таас турбута. Кэлин анал бырайыак оҥоһуллан, монтажниктар бетон кутан, уйгулар тимир күрүө материалынан көмөлөһөн, Афанасий Лопатин бэйэтэ сыбааркалаан, билигин дьэ силигин ситэн эрэр. Суол биир өттүгэр Слепцовтар ийэлээх аҕалара уонна улахан уоллара Григорий көмүллэ сытар сирдэригэр таҥара дьиэтигэр маарынныыр бэлиэ баар буолла. Бу 6 метр үрдүктээх стела материалын коммунальнай хаһаайыстыба уйунна. Иһэрдии краска үлэтин култуура эр дьоно кыайа туттулар. Тиэйии-таһыы үлэтэ миэстэтигэр туруоруу эмиэ суолу тутааччылар быһаччы көмөлөрүнэн санаа хоту барда. Биһи тэрилтэ уолаттар үлэлээтибит улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтин бу Николай Ефимович Попов көрдөһүүтүнэн бу 6 метрэлээҕи Айсен Тоноев диэн туох буолла музыка оҥорор киһибит хабарчык бэрдэ буолан биэрэн бу оҥордулар худуоһунньугу кытта би була уолаттары кытта кэлэн бу бары биир нэлээх курдук үлэлээн хамнааммыт туруордубут үрдээн астынабыт үлэбититтэн хамнаспытыттан бу маны була дьон эргэ көрүөҕэ Оны көрбүт дьон өйдүөхтээхпит биһиги хайдах даҕаны маннык үчүгэй үүнээйи үүнэр сирдээх буолар эбит. Ону оҥоро дьонно баа буолар. Олортон биирдэстэрэ бу Бонапаттар. Ол түмүгэр булаты Ойуунускайдаах курдук чаҕылхай уолаттар Тааттаттан таххыбыттара. Биһи культурабытын, духовностьбытын хайыннарыахтаахпыт уонна эрдэ элбэҕи оҥорбут дьонно бутугар махтаныахтаахпыт. Биһиги эдэр дьон. Бу курдук ытык дьоммутугар сүгүрүйэр ытыктабылбытын биллэрэр хамсааһыммыт барыта субуотунньук, көмөлөөн оҥоруу түмүгэр үмүрүйэр, үйэтитиллэр аналланна. Дьэһитигэрдик отто күндү көрөөччүлэрбит эһиги сонуннары ыытар бириэмэҕитигэр биһиги эмиэ бэйэбит сонуннарбытын кэпсиибит. Ол курдук сарсын алтынньы сүрбэ этти сүрбэ ахсыс күннэригэр өрөспүүбүлүкэ баһайар үгүс өттүгэр хаар түһэрэ күүтүллэр. Бу туһунан күнү-дьылы кэтээн көрөр станция иһитиннэрэр. Алтынньы сүрбэ эттис күнүгэр ол эбэтэр сарсын киин соҕуруу оройуоннарга инчэҕэй хаар түһүөҕэ, соҕурууларга эмиэ. Алтынньы сүрбэ ахсыс күнүгэр соҕуруу тыалырыаҕа, Өлүөнэ өрүс алын тардыытынан сөкүүндэҕэ 15-17 метр түргэннээх тыал үрүөҕэ диэн иһитиннэриигэ этиллэр. Салгын температурата түүн 3-8 градус, соҕурууларга соҕуруу 3-2 градус сылыйыаҕа, сарсыарданан хотугулуарга киин оройуоннарга түүнүн 10-15 буоллаҕына күнүс 1 градус, алтынньы хүрбэһэттис күнүгэр соҕурууларга улуустарга 5 градус буолуоҕа күнүс өттүтүгэр. Тута тиһитигирдик күндү көрөөччүлэрбит онон оттон бу өрөбүллэргэ бу өрөбүллэргэ буолбатах буллаадьа хасын хереде уонна чэппиэр дьэ хаар түһэрэ күүтүллэр эбит. Сөп. Онотон биһиги көрөөччүлэрбит инньэ билигин WhatsApp-ка ыыта олороллор хаарыскаларын, видеоларын, ону биһиги хайаан даҕаны ааҕан көрдөрүөхпүт, оннуттан ааҕыахпыт. Оннук. Ото билигин биһиги ыалдьыттаах олоробут, ол курдук энерго блага акция туһунан кэпсэтиэхпит. Бу туох акцияный? Бу туһунан биһиэхэ кэпсии кэллэ Сахаэнерго ыччат сэбиэтин лидера Евгения Егорова бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта. Үтүө хастарда. Үтүө хастарданан. Үтүө хастарданан. Быйыл биһи тэрилтэбит тэриллибитэ хүрбэ хыла буолла. Аны тэрилтэбит тэриллибит юбилейыгар анааммыт сыл сыл саҕаланыыта энергоблага диэн аһымал акцияны тэрийэргэ санаммыппыт. Акциябыт сүрүн сыала үтүө дьыаланы оҥоруу, республикабытыгар дьоҥҥо-сэргэҕэ көмөлөһүү, тэрилтэбит үлэһиттэрин биир санааҕа түмүү уонна корпоративнай волонтерствоны сайыннарыы буолар. Акциябыт Дьокуускай эрэ куоракка буолбакка, филиалларбыт көмөлөрүнэн хотугу улуустарга эмиэ буола турар. Ити холобур хаарыска көрөбүт олус сиэн элбэх ыччат баар эбит дии. Ити бу энергоблага иһинэн өссө туох тэрээһиннэр буолаллар ити интен ураты? Энергоблага иһинэн быйыл сыл саҕаланыттан элбэх тэрээһин буолла. Ол курдук ыалдьар кыаммат дьоҥҥо харчыннан уонна продуктаннан көмө оҥордубут, мастарын хайытан биэрдибит, өрүстэр, күөллэр биэрэктэрин бөхтөн ыраастаатыбыт, уонна оҕо оонньуур площадкаларын ремоннаатыбыт, уонна соҕотох ийэлэргэ, элбэх оҕолоох ыалларга эмиэ бэйэбит сэмэй көмөбүтүн оҥордубут. Ото бу энергетиктар быйыл отон бэт туһалаах туохха кыттыбыккыт ол курдук ойуур баһаартан эмсэҕэлээбит бэс күөллэригэр күүс-көмө буолбуккут. Дьэ бу туһунан сиһилии кэпсииргит буоллар. Аһаа, быйыл буолбут быһылааҥҥа ойуур баһарыттан эмсэҕэлээбит Бэс Күөлүн нэһилиэгин дьонугар биһиги эмиэ көмөлөһөргө санаммыппыт. Тэрилтэбит иһигэр аһымал акция оҥороммут, харчы уонна таҥас-сап туттар һээки хомуйбуппут. Оны тиксэрбиппит нэһилиэк олохтоохторугар. Уонна 11 ыалга бензиннэн барар эрбии уонна олус туһалаах уу кутар бочка эмиэ тылаһаммыт тиксэрбиппит. Эдэр ыччаттар уонна профсоюз буоламмыт. Атын эһиги тэрилтэҕитигэр төһө элбэх ыччат үлэлиирий? Тэрилтэбитигэр эдэр ыччат элбэх. Бэйэбит эдэр ыччаттар эдэр ыччат түмсүүлээхпит. Түмсүүбүт иһинэн араас тэрээһиннэр эмиэ төһө пандемия көҥүллүүрүнэн оҥоро сатыыбыт. Социальнай да буоллун, эдэр ыччаттары идэҕэ үөрэтии, чөл олоҕу сөргүтүү, там пропагандалааһын, уонна сынньалаҥ тэрээһиннэрин эмиэ ыытабыт. Ти хаартыскаларынан да көрдөххө, бу хонуннарга да көрдөххө, эдэр ыччат олус элбэҕиттэн киһи көрөн үөрэр. Оттон эн кыыс киһи дьэ бэйэҥ эмиэ энергетик үөрэҕин талбыт эбиккин дии. Аха, энергетик үөрэҕин талбытым диэн мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн математикаҕа уонна физикаҕа үчүгдүк үөрэнэрбин, там бэйэм интэриэстээхпин көрөннөр дьонум энергетик үөрэҕэ туһалаах дьоҥҥо хамнастаах үлэ диэннэр анааннар Москватааҕы энергетическэй институкка үөрэттэрэ ыыппыттара. Ону бүтэрэн бараммын бу үлэлиһи дьабын. Кыргыттар төһө элбэххитий? Кыргыттар аҕыйахпыт. Холобур, мин үөрэхпэр иккибит этэ. Кыргыттар алтуон уолга икки кыыс үөрэммиппит. Это үлэбитигэр эмиэ оннук техническэй өттүтүгэр кыргыттар аҕыйахтар. Үлэҕит маннык уустук түгэннэрэ тугуй холобур? Ото үлэбит уустук түгэннэрэ буолар биһи хотугу улуустары кытары үлэлиибит. Онно суол-иис бу запчас ыытарга улахан проблемалар буолан ылааччылар. Суол сабылыннаҕына бу ыарахан проеһынан ыытар ол, ол өттүтүнэн улахан ыарахаттар бааллар. Ото билигин манна кыргыттар көрө олорор буолуохтаахтар онно о мин эмиэ энергетик буолбут киһи диэн онно энергетик өттүтүгэр холобур үөрэннэххэ төһө үлэ баарый? Энергетик өттүтүнэн үөрэннэххэ оттон үлэтэ суох им биир хаалбаккын. Үлэ элбэх. Киһиттэн бэйэттэн тутулуктаах. Уота суох им биир олорбоппут, уота суох туох даҕаны буолбат диэххэ сөп. Ол иһин иһин биир үлэ баар. Ордук ханнык хайысханан чоҕуна холбура оскуола оҕолоро барыктарын нааданы холбура таалаларыгар математика, физика да? Ото мин бэйэм токкуйдуурбунан математика, физика өттүттэн сүрүн идэ курдук ылан баран, кэлин холобур гуманитарнай өттүтүн иккис үөрэх курдук ылынарга арый чэпчэки соҕус буолара буолуо. Себоттон бэйэҥ тускунан билиһиннэрэр буолахха бэйэм бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Мин бэйэм Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай гимназияны бүтэрбитим. Москватааҕы энергетическэй институту бүтэрэммин Москва куоракка үлэлии сылдьыбытым. Онтон опытыран бараммын бу Дьокуускай куоракка кэлэммин Саханыргаҕа үлэлии сылдьабын. Бэйэм кэргэннээхпин, уол оҕолоохпун. Аха, наһаа үчүгэй. Махтанабын хадыр баһассырдаттан бартын өйдөнөр баайтык лоп бааччы бартын кэпсээбиккэр, оннотон үлэҕэр ситиһиини баҕарабыт, бу курдук хадара сырдыгынан хыдьаайа һарыт, оннотон уол үлэтэ диэн буолбакка холобур Сүрэхтээх киһи хатыыр киһи оттон бардыгар ылсар буоллаа дии. Хатаабата хоох, туохха бардыгар кимэн киирэн иһиэххэ наада диэн Хэпкэтэҕин. Махтанабыт баһасарда кэлэн ыалдьытаабыккар, онон билигин күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кып-кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ эһиги сонуннаргытыгар киириэхпит. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күнүнэн истиҥник сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бүгүн оптуорунньук, онон бу оптуорунньук оһуобайдык аастын. Оннугуттун эһигинниин эпирге бирге барбыт Дьулус Иванов, уонна Пелагея Буртахова.